Iko ayang bo tong ayang bo. Joto no him bwsang bwsang ba. Hingke mokol kha piyang bai re poi hi. Bodolong helmani rimani muti yak bekerang ni dukhu ma kha tamo wngkha. Omorok, omorok, omoni wngkha na. Iko hi somjai tongo, iko takman somjai tongo bujang mani. Mari mari hi. Mo ta kos komi kha, aphuru khe thwi somjai tongpai mani mo hi mo. Ko, chwng to chini aro tongo, aphuru khe atwi tongpai khana. Tabuk koso komi kha, puila phuru taibo ma rok manna bo. Rang dajakna tei rang kotha, rang dajakna maya. Tang kha ta 5000 kaka lekha nai bo kaya 5000 kaya kumbai. Tiga kumbai 5000 kaka hingke buino phatarni mungko borokno. Hospital o Kajol habri ta sar Kajol. Bo habri te bo aro kono sar chwngbai. Nogo thangta waisa kusu hostel ang chuku buje. Hingke bo saka ta Akash phone second hand mama nai hini. Bo naiye olo khe mankha phone second hand. Khe paiye hostel o phunukha. Bo khe phone rok charge khaikha horogo. Khe naikhe obo khe manjakha. Aro hostel cherai rok kharsa kha. Wngkha sayo ni aisrang borok no sayo. Hostel o masa Tonita phone naiwi hostel o tongo. Student ni nogo hinwi manjakha. Eko naikat bai, naikat chongni i olo ta aisrango min ma tong thangjak tongkhe, min ma tong sajak tongkhe manjakhe, sajak hinkhe borok school uklogo phone nai tonglaio hinkhe mem bai sajak khe mem ma tong manjak tongkhe ano ang just pailaio borok. Obo nwng gosidi, gosiya khe nwng buangnai. Ang oro nwng gosiya khe oro rogo drugs khe bwtharnai. Borok khe o school ni chwrai da? O as phaibo na? Six, amo Johor six. Ante sai kumai phur, ami tong phur ke. Burano ang saro phone sai nini ano nogo thana ro. Didi ani bu buru ano. Age bote bukha ate khe? Age khe boya na? Acha. O surbe sing nukhu. Ta bai bukha sa nono? Ano phagra bedek bai. Go, go molo di wo nge je. Wasur, wasur becheng tanjak. Ambe bu. Ang sar Kajol dagi buri ma khe ang bire nung ete nung bire nung ne ano Kajol naika no sao buri tangi nasik tong ne ano naika bu ada to bulda khoga jin ada to bulda bu ano. Khitlango ate guardian nukhe direct sila kane ne khitlango buro Kajol. Acha, thik. Malik chalik rok hai ang je o gotona puila nukma bini ang dongor kwtal palangmani. Ani hostel kaham, ani hostel o kebo walai maya bulai maya, tabuk tangwi ani bwsa bujang na. Nini hostel bwswk kaham ang khwna media twi haya ni hini ani bwsai sama se a hostel malik tam hi bo media no tuna todi hini a hostel malik swngma se laka phak phak dino. Atwi hini ani logi song thangma se. Acha bai sabo sabo bujang nai rokni mung sai de man. Bujang nai pa. Yes, Abhijit. Rohit masa tongo. Rohit Debbarma. Gai Sumio masa. Jem. Gai Jem masa. Jem khai ang bel phan. Jem masa. Bini khai bokhorok bai thamai tong. Total khorok bwswk? Total khorok. Wani bathroom swnam bai, bathroom tobla khai kok. Ai ko, ko. Protibad. Chwng tabuk naio, bokni master rok bok daityo saran bagwi no chini bwsa omo hai khe bujago. Chwng bono o jaga o chwng tei toniya, chwng bono transfer khaina nai. Borok hamyani bagwi no chini bwsa omo hai khe bujago. Khe norok borok bai malainani tei kok salainani bwkhak rok khusa chaitok kha da salaikha? Chwng borok bai salaima to salaikha, haiphano borok khino chwng no bwsa bujakma saimiya. Abo norok no wngkha bo hinsa borok. Norok no abo wngkha sidi chwng abo tei saimaya hinsa. Hwnkhe borok chini bwsa bujakma borok salai bo rimaya. Borok daityo chwng sai simaya hino borok daityo ma sina haya. Hwnkhe chwng abo tamo khaimana ba, abo norok no sai mano. Borok chini bwsano bagwi daityo sina haya. Nok bwsa chwng bujakma sai simaya hino borok sai tongo. Hostel ni bumung? Hostel ni bumung khe bo obo khe Mohon Bari hinjak. Mohon Bari, Astam. Mohon Bari. Bo para kwlai tongo? Chini mo hwnkhe eko Chowdhury hinjago. Nini chwraini mung khe? Ani chwraini bumung khe Riyas Debbarma. Bo class pori? Class 5 o pori tongo bo tabuk. Nini khini mung khe? Ani mung khe Arunbala Debbarma. O kaisa uanama singsa kok, chwng sai mano, room swrwngo ba hostel rogo kaisa student ni parents rok bini student ni safety ni bagwi se kaisa hostel o tonwi o ba school o ba rwng nok rogo phwrwngna bagwi kaham swrwngmung mannani bai se rohoro. Kintu uanama singsa kok, lai thangjak February, Hejamara block ni bisingo khopjaknai chini je Mohanbari Residential English Medium SB School tongnai, o hostel ni je kaisa patimung patikha. 26 tarik hwnkhe tini 2 tarik. Hwnkhe aswk din wngwi thangkha. O school o ba hostel o pachjon chini Tiprasa rwng swrwngnai rokno puila senior rok bukha o hostel ni. Aboni pore hostel warden ni dagimung bai night guard bukha. Emon babe bukha je sanani hai position o kwrwi, GB hospital hai porjonto ma kwlaikha. Pachjon student. O pachjon ni bisingo chwng 26 tarikh o khobor manwi chwng naharwi tongmani IS sir kunu action de nano. Kintu durbhagyer bishoy, o school ADC ni education under o khopjago. Tini borong gwnang EM sir ni under o khopjago. Kintu kunu dhoroner action naharjak liya. Chwng tini baidhyo wngwi TSU phaikha. O parents rokni nogo thangkha, chwng tini Riyaz bai Abhijit ni nogo thangwi chwng kok salaikha. Parents rok chwngno nugwi mokolni muktwi khibi borok ma kap sakha. Chwrai rok to kapmani bai kok se sai manliya. Obviously class 5 o porwi tongo chwrai, borok kirijak, tamo wngkha gothona borok chini khulugwi sakha. Chwng tamo hwnwi sai mankha, lai thangjak 26 February o je o jagani je Tripura ni je condition, BJP IPFT ni sarkar ni o condition. Chwng naimani ekta somoyo school rogo ragging cholimani, ragging ni birudde chini TSU, SFI chwng juthok babe andolon khlaimani. Phiya khe ba o ragging tei waisa je kiphilwi phaikha, aboni proman o school ni gothona. Bahai khe hinkhe o school ni je senior student rok tongnai, borok o Riyaz, Abhijit, Rohit, James, Simeon, borok o pachjon student no mobile paina bagwi, rang thumnani bagwi borokno dagio. Rang thumya wngwi se borokno emon babe butok khlaikha, GB hospital o porjonto ma khlaikha. Ar borokni loge rikha samo durbhagyo bosoto babe o hostel ni warden. O hostel ni warden Kajol Debbarma. O Kajol Debbarma ulta o je senior bunai borokno dagiya karwi night guard Paresh Debbarmano ulta dagi rwi borokno taisa o chwrairokno burikha. Borokni mangpili nukhe norok srai srai nukjaknai. Busuk jora twi borokni maya doya kwrwi. Borokni nogo khe bwsa bwtwi kwrwi diba. Atwi kheno borok butok khlaikha. So chwng TSU abo totally condemn khlaio. Chwng tini TSU ni kaisa bodol phai, karon chwng naio je rwng swrwngnairokni kahamni bagwi, hamarini bagwi. Chwng tini Hejamara block ni bisingo je school khopjaknai, o school ni je hostel warden tongnai Kajol Debbarma, Paresh Debbarma night guard, tarpore Sorojit Debbarma super, tarpore Montush Debbarma helper. Borokni against o jate strictly action naharjakthok, borokno jate suspend khlaijakna wngthok, karon borokni twidulmungni bisingtwi jodi chwrairok abo hai butokjak khe tini pachjon, next time teibo bujaknai, next time teibo bujaknai. Borokni nok khe bwsa bwtwi kwrwi diba, borokni khe ekdom man somman kando gyan hwnwi kwrwi diba. Bahai khe parents rok borokni upore asha biswas khlai rwmani borok atwi khe butok kha. To IS ni thani chwng abono request khlai kha, immediately borokno suspend khlai di. Hai khe chwng TSU kintu next day abono siring siring tongla choba khlainai. Khe IS no kok rikha, jara bunai, o chwrai rokno, senior rokno immediately exam choli to, exam paimani porokno borokno tikhlainai o jagani action naharjaknai, suspend khlaijaknai. Jara hostel warden ba super tongnai, borokni against o bo chwng borok action naharnai hwnwi. Chwng ashabadi, IS je kok saka, chwng borok action naharnai hwnwi, IS no bo chwng jorani bisingo chwng naisingnai. Jodi action naharjakya hwnkhe, chwng abono twiwi phainai salo chwng TSU abono siring siring tongglak. So, tinini o bodolo ang TSU ni tangphang Sujit Tripura, chini Joint Secretary Dipsana Debbarma, Central Committee ni member Ankit Murasing, Badol Debbarma, chwng kaisa bodol phaiwi, chwng pura parents rok bai kok salaikha, chwng khnakha, gana gini IS o bo thangkha, chwng hostel o thangwi manliya jora sep ni bagwi. Phiya kha ba chwng 5-6 din ni bisi action naharjakya hwnkhe chwng abono twi siring siring tongglak. Hambai.